Umurnya? Baru 22. Bener 22? Waduh. Tapi mukanya ngapa boros amat? Emang beda. Ini kalau dia, ini ibaratnya kalau lagi ngidam, Ya. dia seperti buah anggur ngidamnya. Anggur. Ini kalau Yudi, saya udah pasti adalah buah apel. Apel nih Bang Aji. Ini dia seperti buah markisa. Markisa bagus. Apa? Semangka. Semangka dah ya. Semangka. Masih bagus. Nah ini dia nih. Ini. Nah iya. Iya, buah bernuk. Pantes, pantes. Iya. Iya. Bang Aji. Iya. Tai lo. Ini sambar geledek siapa sih itu baru datang ngomong mana jorok. Gimana sobat? Udah? Udah bisa mul? Udah. Ayo lagunya Sayur Lodeh. Sayur Lodeh. Bang Ihu berjoget. Oh dia joget. Oh nyawer dia nyawer. Iya, sakit. Iya joget kayak apa kayak? Lu pengen yang gedean dia. Iya, yang itu suaranya kecilan. Kecil ya? Emang kecil banget. Hey. Yang punya sayur lodeh. Kalau engkau pinter masak, Pinter dong. coba denger lantas. Apa bang? Sampai model-modelnya, sayur asem anak Jakarta. Rasa gurih ide tentunya, campur santan kelapa muda. Makanan habis kurang, baru terima uang lemburan. Itu dibalik buat makan entar sore. Sayurnya lodeh, sambal goreng campur pete. Ajak mertua, Waduh, pisangnya, pepes pete. Du abang bisa berabe, besoknya ke rumah gade. Masa rumah digade? Lah abang ngasihnya cuma segitu ngajak orang banyak banget. Lah kalau rumah digade kita tinggal di mana? Ya kali abang mau ngajak yang ngontrak. Ngontrak. Emang gak mau? Enggak ah ngontrak. Tapi kalau maneng mah mau aja ngontrak. Bawa bawa anak kenyang aja ngeliat neng. Oh nggak usah kasih makan ya. Iya kenyang pokoknya. Apalagi kan gendang Romana matanya pelarak peliring. Tutupin sampai kacamata. Siapa? Itu tukang gendang. Tahu matanya pelotot kan. Saya kan jadi keder diliatin mulu. Tukang gong juga perangas, prongosnya kang gong no. Bukannya aye so using buat abang pegawai kecil. Gaji penuh sebulan, cuman habis satu harian. Cepet banget habisnya. Kebanyakan orang. Lagian boros banget sih kok. Abang bawa banyak orang sih. Kan kudu diirit. Buat yang punya lagu. Kalau pinter masak, Pinter dong. coba denger lantas. Apa sih bang? Model-modelnya, sayur asem anak Jakarta. Rasa gurih udah tentunya, campur santan kelapa muda. Makanan habis kurang, baru terima uang lemburan. Itu dibalik buat makan entar sore. Sayurnya lodeh, sambal goreng campur pete. Makannya ajak mertua, pepesan pete. Du abang bisa berabe, besoknya abang saya gade. Mau kemana diem-diem? Ada bini kita. Ada bini Lah tak? emang apa sih? Orang joget apa emang? Kagak diapa-apain, gak ngegigit. kita. Ulang. Tempo. Digade lagi rumahnya. Abang yang saya gade besok mah. Lah orang rumahnya udah digade sih. Kalau gue mah nggak laku gade. Kira-kira kalau lu gue gade laku kayaknya dah. Seallah. Laku berapa? Gak mau sama tukang gong. Tukang romana sangar banget, hati-hati ya. Tenang, Saudara Kiki, pokoknya rapi. Oh, dapet, Mang. Hah? Dapet. Pokoknya tenang-tenang aja. Iya, dapet maksudnya. Wanita, Oh, gampang. tenang. Tenang. Iya, dapet maksudnya. Tenang-tenang aja. Gak ngerti ah. Yuk. Bukannya aye sausi buat abang pegawai kecil, gaji penuh sebulan cuman habis satu harian, gaji penuh sebulan cuman habis satu harian. Udah habis ah. Tuh, lu pengen masih nggak ngendang sama dia? Gaji cuma sehari langsung bures. Mau? Lah, wanita mahal. Hah? Wanita mahal. Wanita ada singkatan, ada kepanjangannya. Apa itu, Mang? Wanita. Ada Waknya. tiga suku kata, wa, ni, dan ta. Waknya. Waknya. Ya. Wanita adalah wadah. Oh, wadah. Wadah. Ninya. Ninya nitip. Wadah nitip. Nitip. Taknya. Senjata. Abang aja, Mang. Jadinya wanita apa? Tempat nitip senjata. Waduh, Neng, senjata apa, Neng? Itu Romano tukang gong beringas amat sih tukang gong. Kanggo. Bukan, mana temen gue, mana sih? Tenang aja, Ki. Emang hidup di dunia seperti itu. Iya enggak? Ki, uter-uter kota Semarang anak kepiting patah kakinya, Ki. Iya, cakep. Sungguh pintar perempuan sekarang, udah bunting gak ada lakinya. Lakinya kemana? Main gong. Ini ada abang kita, Bang Haji. Katong. Bang Haji, tolong kamu timbalin. Oh, kamu capek ya? Payah babanirin. Emang udah napasnya udah begitu. Bang Haji, ini kita mohon maaf buat penggemar kita yang ada di channel Panjak Channel tadi ada gangguan. Oh, ada gangguan. Tadi pada ngomong Bang Timbul kok error. Lu ngapa sih? Nedi, Nedi. Protokol kesehatan, lu pakai masker di hidung bukan di bawah. Lu kan kagak monyong. Gua yang monyong. Ngomong. Oh, napasnya di sini. Dia mah punya insang sih. Emang ikan sapu-sapu. No, mak gua nih orang sini mah lengkap, Bul. Iya, alhamdulillah. Pada kompak semuanya, yang perempuan pakai jilbab semua. Waduh, namanya cakep-cakep ya. Iya, orang parahnya kepada korengan. Alhamdulillah orang sini mah kompak-kompak ya. Kompak-kompak cewek perempuan semuanya, Bul. Perempuan semua. Iya, laki-laki cowok semuanya. Cowok semua. Yang banci, tahu siapa? Alhamdulillah tuh mak kita orang ini namanya kampung apa, Mak? Kebon Duren. Kebon Duren. Padahal di sini kampung dari ujung ke ujung ini namanya kampung Kebon Duren. Tapi alhamdulillah duren mulu. Duren dari mana? Yang ada gua liatin ono sebanyakan pohon rambutan sebelah sono. Itu apa artilah sebuah nama? Apa artilah sebuah nama? Iya. Kadang-kadang bahasa lo Melayu puncer. Ya, good morning ladies and gentlemen. Orang kudis kasihin bubuk semen. Sembuh. Gatel. Kita emak kita tuh alhamdulillah no. Kerudungnya ada yang kuning ya. Ini lampu nyari siapa ini? Mana sih? Ini lagi muter-muter baik. Itu emang kerjanya begitu, dibayar dia tapi. Iya. Ini ada bayaran, Bul. Ini dia. Kadang tuh kita kalau bersama teman tuh solidaritas harus tinggi. Apaan? Solidaritas. So, So, li, li, da, da, ri, ri, tas. tas. Jadiin satu. Solidaritas. Iya. Solidaritas. Solidaritas. Nah, begitu. Ya, solidaritas. Bodo amat. Ah. Itu bocah kurus amat. Kurus apa begitu gede? Ini alhamdulillah Bang Timbul. Iya. Salah satu kesenian budaya kita. Iya. Budaya Betawi. Benar. Ini memang jarang yang ada, orang sini mah jarang banget dengarnya. Kalau iya benar. Di sini kebanyakan dangdut, Dangdut, layar tancep, gambang kromong jarang ya. Gambang kromong garang. Emang kagak ada yang nanggep. Bukan kita yang nanggep. Mahal. Hajatannya lagi nggak boleh. Oh, lagi lockdown. Lockdown. Kita senggol juga tadi, makasih buat abang saya tuh yang pakai baju pangsi. Ini alhamdulillah Bul, ini salah satu komunitas ontel, sepeda ontel ini. Ontel bahagia. Ontel bahagia. Iya. Oh, bukan Tepuk tangan dong buat sepeda ontelnya. Iya. Oh, luar biasa. 3.300 penonton loh. Iya, aki-aki mulu yang naik ngenjot. Iya, itu namanya cinta daripada kebudayaan, Bul. Kebudayaan ya. Iya kan ontel juga orang dulu punya, sekarang mah kagak ada, sepeda lipat semua. Yang ngomong-ngomong channel gue udah mulai aktif lagi belum? Nah, tuh, ini udah ya? Iya tuh. Oh, dari kemarin mati mulu. Dari Bang Kimung GI yang punya Jakarta Barat. Yang punya sekojor, alhamdulillah Bang Kimung yang punya sekojor Jakarta Barat yang udah nonton. Katanya makasih maaf banget. nggak bisa hadir. Iya, mudah-mudahan kirim-kirim aja. Iya. Rekeningnya ada. Kira-kira udah masuk, ada yang transfer, Lis. Tadi dari sepeda ontel minta lagunya Hujan Gerimis katanya. Hujan Gerimis? Iya. Bawain Bang Haji. Bawain? Iya. Lah gue mah kagak bisa manggil hujan gue. Buat Baba kita ngibing bareng ya, Mbak, semuanya ya. Oke, kita panggil aja nih penyanyi kita si cantik yang pakai kerudung-kerudung. Ya kita panggil aja bersama ada Empo Sulistiana. Dipoles, dipoles, sepoles, dipoles ujung batangnya biar gak meleset, jiwet janggut hati jenglet lagi disodok, hei disodok, sodok, disodok, bukan bola gak tahu diri gue sodok melejit lagi main biliarnya main bola sodok. Dia melongo. Wah, ini Hai. Ini yang dipanggil perempuan tinggi lingsang nih. Hai. Ha, oh. Lu makan ayam, Lis? Gak, tadi di situ makan pecak tuh buatan ibu. Oh, buat Terus jatuh ikannya. Pecak apaan itu? Pecak ikan mas. Ikan mas? Iya. Bawa kandang kambing. Iya, tadi ikannya jatuh dekat kandang kambing. Apa kabar? Alhamdulillah Bang Haji, baik. badan makin lebar aja namanya. Ya. Bahagia banget. Tenang Ki, lu mah, lu baru putus cinta, kalau gua mah ditinggal kawin. Bini udah nambah. Set. Kalau ngomong yang kagak-kagak aja lu. Lah kan katanya kemarin mau. Ya mau apa ditinggal gua. Jadi sedong. Jadi sedong. Bukan set-set lagi. Oh jadi menang dong. Gue pengen seduhin kopi. Menangis. Buat ini buat rekan-rekan Pokdar 074 ya? 74. Iya, ini selamat bergabung buat Pokdar. Ada Bang Helmi? Iya, ada Bang Helmi. Abang Helmi ya. Oh, yang ono, no, yang ujung no, Ya, rekan-rekan nggak kelihatan, Pokdar. soalnya Iya. gelap banget. Ini Cengkol-cengkol juga Bang. Kong Haji nih, ada Bella Graciel, Posulis, Kramat Karem dong. Waduh, baru mulai Neng. Nah, Kramat Karem. Buat bocah nakal, Sultan Genset bersatu hadir. Iya benar. Iya. Bang Haji makin gemuk katanya. Siapa tuh? Si apa sih namanya lupa. Raja ADM. Oh, Bang Eka. Iya, bocah nakal ya. Tadi lagunya Sayur Lodeh udah dibawain sama Podea. Sekarang Berarti kita sekarang nyanyi lagu apa ini? Ini lagu asli, lagu modern. Terserah, tadi ada request. Hujan Gerimis yang punya komunitas Ontel, Ontel. Jakarta ya? Oh, iya. Iya benar. Hah? Ontel Depok. Wow, jago loh. Bang Kimung yang punya sekojol. Sekojo. Ini ngomongin gitu sekojol. Enggak, itu masih ada R-nya sekojol. Dia nggak bisa ngomong R. Itu lu masih ada R-nya tadi sekojol gitu. Ini sekojol. Maaf kode, maaf ya. Ayo kita lanjut lagi yuk yang punya komunitas sepeda ontel Depok. Disenggol-senggol ya. Jali-jali pasar Eja malam. Pro, Emon, Kong Didit mantau 74. Siap merapat. Iya, Iya. buat ini salah satu rekan saya juga alhamdulillah Bang Nali MC yang Oh iya, Cang legendaris. Nali, iya benar. Encang Tadi, Nali. tadi dia pakai masker di sini nutupin. Alhamdulillah orang-orang pakai masker kagak sombong. Dia mah pakai kagak sombong dia mah. Iya di sini nutupin Dia mah kan takut silo. Jijidan. Iya udah orang kayak biji karet. Cang Yang bukan Sulis yang ngomong ya. Kong Haji. Kapan lu yang mancing-mancing, PA? Iya sip. Halus. Oh Bang Kimung nih katanya, sebutin nomor rekening dong biar pada tahu transfer kemana. Udah ada, tenang aja di iklan yang tadi ini lewat. nih, no, Encang Kimung adanya di bawah ini nih. Iya, ke rekening Akil. Deh. Oke. Kenapa sih? Ayo. Iya. Ayo ini buat rekan-rekan sepeda ontel dan Iya. juga buat rekan-rekan Pokdar juga yang ada di sana. Kali ini hujan gerimis. Iya, Aditya Dwi Cahya, salam dari Sanggar Isbat, Kota Tangerang, Ciledug. Iya, Oke. salam manis buat salam Kota manis juga Kandang, buat semuanya ya. Kota Tangerang ya. Raihan Biar Tangerang Saputra. bisa diizinkan kembali. Raihan Saputra, salam buat Bang Junet katanya. Raihan Saputra. Buat Mang Kuruy yang punya Gunung Sindur, salam buat Kak Irma, nggak ada di sini Irma. Ih, sia jasa dewek. Ayo. Yuk, Nek, apa Bang? hujan-hujan enak. Bang Anton Haryadi. Ucap. Gitu, Bang Haji. Cari yang apa? Tinggi seperti saya gampang. Gua ngeri nyangkut kalau tinggi-tinggi. Kagak. Nih, abang misalnya mau ngambil pohon rambutan, rambutan di atas. Iya. Abang kagak nyampe, bisa saya. Wah, enakan yang bogel-bogel sekarang mah. Emang gitu yang dituju, ditinggal kawin kan? Yang punya sepeda ontel Depok terima kasih Iya. requestnya ya. Pak, Apa Bang? gua udah lama banget kagak nyanyi asli ini. Oh pengen nyanyi asli. Ini kita nyanyi asli. Ayo, ada yang request lagu Siram Kembang katanya. Siram Kembang. Ayo. Encang Varia Yudi, Encang Yudi, Melinda. ayo kita siram kembang. Bunda Meli hadir yang punya Citerep ya. Iya, kita siram kembang dulu ya. Kalau siram kembang, kalau orang dulu bilang zamannya para senior-senior kita lagi Ya. pada muda, siram kembang ini Artinya? lagunya sore-sore, jalan sore-sore ini. Iya, kemana? Iya pokoknya lagi pesiaran, Pesiaran. plesir. Plus, oh jalan-jalan. Ah lu apa? Kan gue orang Siram sekarang. kembang bang. Iya jadi lagunya siram kembang bang. Siram kembang siapa? Siram kembang bang. Bang, Bang. Iya. Ya, dia mah siapa baik. Masa lu bodoh amat sih lu Neng? Lihat tuh, Ji. Orangnya putih bersih. Orang putih bersih. Cakep. Cakep. Paling enggak bulu keteknya toge. Terima kasih, terima kasih. Oh, terima kasih, terima kasih. Ada sabar itu. Engkong sabar. Ini bulu keteknya toge. Toge, lu Ini mau kalau yang nyanyi? kayak begini? Ini, Iya. paling enggak. Iya. Lihat dong. Bihun. Bihun. Iya. Kalau gua? Lu, Iya. itu kalau nggak salah itu kangkung busuk. Buset bercabang amat. Lagunya Siram Kembang. Siram kembang bang. Ikan kakap, ikan muara, ikan kakap, ikan muara, ambillah. ragu Siram Kembang dari Siram siapa pinta? Kembang. Tadi siapa yang minta ya? Yang minta. Pokoknya dia ada orangnya. Iya ada pokoknya udah banyak banget soal komentarnya. Ya. Bener banget. Nah. Ada ini juga apa namanya Bang Anton Haryadi. Iya. Muhammad Febrian. Oh Adam yang punya Cineri lagi live streaming. Iya terima kasih Adam ya. Juga Bang Bewok, Jali-Jali Dongcang. Udah tadi, Jali-Jali itu banyak ya Mang Udi. Banyak ya Jali. Iya nih dari abang saya, Bang Bewok. Bang Bewok minta Jali-jali udah transfer sama Oh, udah. saya. Oh sudah. Udah tenang pokoknya. Oh langsung di. Sekitar ada dua nominalnya. Lah itu bocah mana nonton situ? Bang Yudi, ini Bang Bewok BMW, nih yang punya produk ini. Oh dia minta lagu Jali-Jali. Jali-jali. Oh betul. Iya. Kira-kira Bang Yudi kurang gacor? Siapa? Makan. Makan lakbek lihat. Ini namanya F1 Series Konslet. Konslet. Ini buat teman-teman kita yang di luar yang pengen pesen pakan burung BMW, silakan aja pesen di saya juga bisa. Ini seniman semua kan Bang Timbul ya? Iya. Ini banyak sekali di sini yang para wira swasta juga. Iya. Ini buktinya nih tukang keromong kita. Apa? Dia punya kafe. Kafe di Iya. mana? Di nama di mana Tang? Karena baru Iya. Ngomongnya jelek banget. Di mana coba diulangi di mana? di Tanah Baru. Ada tempat nongkrong anak muda juga. Alhamdulillah kemarin dia udah DP 20 juta, 20 juta langsung covid. corona. Iya. Bangkrut. Tapi enggak, kita doain. Lagi sedang ramenya sekarang. Alhamdulillah karena berkat kegigihan dia yang luar biasa, Iya, itu sangat rame sekali. mending Rame. kagak laku. Nggak laku bohong. Tenang, Pokoknya kita, namanya apa Bang Iqbal? namanya apa? Ngopsi, Ngopsi apa? ngopi penuh inspirasi. Ngos. Alhamdulillah tukang gendang Oh, juga. Kang Gendang punya kafe. Enggak kesorot kamera tapi mukanya. Iya, alhamdulillah emang para seniman kita walaupun lagi nggak manggung, tapi dia berpikir gimana caranya untuk bisa makan. Betul sekali. Iya. Kafe apa? Ya. Nggak semengga, nggak semengga. Buat Bang Bewok, BMW, BMW? dia minta lagu Jali-Jali. Jali-Jali. 200 udah transfer. Udah transfer. Mantap Bang Bewok, kita langsung puterin lagu Jali-Jali. Iya, ini Jali-Jali biasa. Jali-Jali biasa. Iya. Bang Haji, kemari. Lu kalau pengen PP, cepet dulu ke gua. Ayo, Jali-Jali. Tenang, udah ditransfer. Dulu beca sekarang bendi. Ya kalau bendi ada memang.